Clwb Criced Rhydaman. A dyma'r sgwad heddiw. Ni yn cysadlu mewn lig, a ni'n neud yn dda, ni'n chwarae tîmoedd fel Llanelli a Caerfyrddin. Fi'n offi bod yn all-rounder, achos chi'n neud popeth, chi'n bola a bata. Fi'n credu fi'n equal yn y ddau, a mae jyst yn hwyl iawn. Fi'n chwarae i Tîm Cymru, a fi'n lwcus iawn oherwydd fi'r captain hefyd. So mae'r opportunities fi wedi cael oherwydd hynna. Mae wedi bod yn amazing. Chwarae'n erbyn fel Yorkshire, Lancashire, y chwaraewyr gorau. So mae hwnna wedi bod yn challenge neis iawn, a fi wedi mwynhau lot. Pan fydde fi'n hun hoffwn chwarae yn yr Ashes yn erbyn Australia. Fydd hwnna'n really cool. Amser i weld pwy di pwy yn y tîm. Y person sydd yn wastod yn hwyr i ymarfer yw Jake. Y trainer mwyaf diog yw Oliver. Y gweitha i gollwng o bêl yw Harry. Y person sydd ddim yn swil yw Sean. Y person mwyaf debygol o ateb nôl i'r umpire yw Dafydd. Y cricedwr gorau yw Cessan. Show off y tîm yw fi. 5 teiar, pêl fasged a lot o bwyntiau i'w hennill. Sut wneith Clwb Criced Rhydaman yn sialens y sgwad tro 'ma?